Lakha 24 Deopani constituency angkang along ta raki ahormu kirim atum lapen kejor atum kangdangbom ajok non ove kimi atum aphan kenahok thepik khangjanglo. Lasonsi Jangmipo niphai 18 arni kangsam Deopani constituency keparlo Silonijan angkang pherangke atum sai aphan kedambom ahut Silonijan Forest Office adung het tovar krongni kachetok along ihum akulat aphan kahonthe meme theklong pen pherangke atum kahumri dam ahut ke ganja packet 10 an longponloklo. Laso pen pherangke atum karju ahut kachethakdun ke puja aphan pulo. Sita manghu meme alam. Monit atum jo padap ke ganja pen le Arnam aphan kethok kejir-i kali. Laso ajok KSA lapen ACYPA asong atum aphan tongsekot pen birta pisi alanglitum aphan songjai detlo. Lapen alanglitum tongsekot pen Borpathar Police Station OC aphan birta pi pen Borpathar Police Station OC Dipen Borwa arideng hodai detlo. Lapen laso ateng pen alanglitum methang asai cheklem ponlo. Lapen alanglitum pen kiri ketarlip pon ahut puthot ongdung angtan pen kevan lapen local aganja longpon thulo. Ganja kelongpon kadokave gram 225 alom do. Lapen porphai 8 apor malomsi bangso aganja cheparideng ponlo. Lapen kejorvek abangphu Ram Gogoi aphan tongsekot pen Borpathar thana along an pondetlo. Lapen alangliphan case number 1724 LUS 20 R NOPS all cases pabon pon pen alangliphan ingnang ponlo. Kachingnang chek abangphu amen lake Ram Gogoi lapen achor amen Nabonta Gogoi arong Dhengia. Birta kiripdun long ahut anke Ram Gogoi aphan Borpathar thana along ansi bipon koklang. Lasi kadokave ta isi kachini nangji akenangsot, ganja ke isi kahengnopik araki ahormu binong. Lasi ilitum kachere pen kedosi keme. Nelitum Karbi Lo Charli Asong mate ladak Arnam Langpi arlo pen nelitum bangso birta longsi nelitum aphan tongsekot pen nelitum tame ladak Bomulangso tovar krongthom along an nelitum nangpalelo. Lasi labangso aganja kelong labang ke ilitum aphan environment abang meme, ilitum society aphan hingno damji pusi neli Lo Charli Asong pen neli dengpon. Lasi abatai tin sitame nelitum ningjelo, nelitum Lo Charli Asong kaita drugs kecho araki kecho atum aphan, labangso ganja, labangso araki kecho atum aphan ke nelitum kaike sitame kiri kakuruk abang ke kaike nelitum ingtonte. Lason thakthaksi pini lethot sitame ladak Bomulangso along, ladak tovar krongthom along nelitum isi honde lo, honde pen nelitum aphan birta nangpilo, nangpi pen nelitum dak spot nanglelo, nangle pen ahormu sitame longlo. Ladak pini laso kelong ke lake 225 gram an ahormu longponlo lapen hor kadokave sitame longponlo. Tame labangso la alangtum abang ke pini labangso aganja abang ke alanglitum business si klempon thurong. Lasi laso business si klempon rong along abang ke nelitum Lo Charli Asong pen abang ke nelitum kroi thekthe. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.